Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор! Бүгүн эһигини кытары кэситиэхпин баҕарабын Василий Семенович Яковлев Далан Дьикти саас диэн айымньытыгар олоҕуран бэрт үчүгэйдик уһуллубут киинэни. Субу киинэ хомойуох иһин улахан прокакка тахсыбатах буолан үгүс көрөөччү сыанабылын туора ааспыта. Ол иһин бу үлэбинэн мин эрэнэбин эһиги эбэһээт субу хартыынаны холбоон үөрэ-көтө көрүөххүт диэн. Айымньыны ырытыах иннинэ хаһан, хайдах, ханнык кэмҥэ суруллубутун ааптар бэйэтин олоҕун барытын өйдөөн көрүөхпүтүн наада. Уһуллубут хартыынаны сөптөөхтүк ырытарга Далан айар үлэтин таарыйбакка эрэ хатаммат. Чэ, итиннэ сыыйа-баайа тиийиэхпит. Айымньыны аахпыт эбэтэр субу киинэни көрбүт киһи эдэр саас, таптал туһунан уһуллубут дии саныыр. Ол эрэн мин саныахпар ити арый таһыгар сытар. Мин арый дириҥник иһин көрөргө сананным. Далан биллэн туран улуу суруйааччы буоларын быһыытынан сүрүн геройбут нөҥүө бүтүн Сахабыт сирин таарыйа сылдьыбыт тиэмэни арыйар. Бастаан Кеша, ол эбэтэр Гасан характерын хайдах киһитин ылан көрүөххэйиҥ. Кини өйдөөх, ыраас, көнө, хорсун кытаанах майгылаах, дьон тылыгар баһыйтарбат, бэйэтэ туспа олоххо көрүүлээх, нууччалыы эттэххинэ индивидуалист. Онтон Роман Романович кини утарыта. Дьону бэйэтин көрүүтүгэр киллэрэр, дьону барытын дьаһайан олорор, былаас, үп-тыал туһугар барытын гыныан сөптөөх киһи. Быһааран эттэххэ кини коллективист. Ол эбэтэр коллективизмы тус бэйэтин сыалыгар туһанар диэххэ сөп. Бу көрүүбүн идеологическай өттүттэн быһааран биэрдэххинэ маннык. Көхтөөх индивидуалист бэйэтигэр тэннээх дьон быыһыгар чаҕылхай буола сатыыр. Онтон көхтөөх коллективист бэйэтигэр тэннээхтэри аллараа баттаан бэйэтэ инники буола сатыыр. Урукку кэмҥэ коллективизм социалистическай олох биир биллэр көстүүтэ буоларын айымньы тухары өйдүү сылдьыахха наада. Киинэҕэ хамсааһын барыта Гасан индивидуалист быһыытынан бэйэтин санаатын туһугар киирсэриттэн саҕаланар. Онтон Роман Романович оннук эмиэ утары реакция оҥорон Гасаны араас ньыманан тохтото сатыыр. Субу маннык конфликт нөҥүөн Далан Советский Союзка дьон көҥүллүк толкуйдуур санаатын имиритэн, уопсай халыыпка коллективизмҥа киллэрэллэрэ куһаҕан өрүттэрдээх, Гасан курдук ураты санаалардаах дьоннорго социализм куһаҕан өттө мэһэй буолар диэн өйдөбүлү тириэрдэ сатаабыт буолан сөп. Ити этиини миэхэ туоһулуур суруйааччы Дьылҕам мэнэ диэн кинигэтэ. Гассан коллективизм иһигэр олороро биһиэхэ тулалыыр эйгэтиттэн көстөр. Чулаан эттэххинэ Лана диэн кыыска. Лана обраһа чахчы сырдык коммунизмы көрдөрөр. Кини тылыгар-өһүгэр биһиги көрүөхпүтүн сөп коллектив туһугар диэн тыллары. Коллективизм сорох киһини санаата суох оҥороро Халдеев улахан өйө бэйэтин санаата суоҕар көстөр. Дьон барыта ол эбэтэр коллектив илиитин ууммута ол иһин мин эмиэ ууммутум диэн эппиэттиир. Онуоха Гасан бэйэн төбөлөөх буолуохтааххын диэн мөҕөн этэр. Биир интэриэһинэй персонаж буолар учуутал Михаил Сергеевич. Кини эмиэ мин саныахпар индивидуалист. Учуутал оҕолоругар сүбэ-ама буолан көмөлөһөр, сырдык образ буолан көстөр. Учуутал Гасаны көмүскэһэр, кинини кытары санаалара биир кэриэтэ буолар. Ити эмиэ биллэн турар мээнэҕэ буолбатах. Учуутал муударай мөссүөнүгэр холобур оҥостон эдэр көлүөнэ сөптөөх суолга турунар диэн өйдөнөн сөп. Сүрүн оруоллартан өссө биир интэриэһинэй персонаж баар. Сопхуос тойонун оҕото Толя. Толя таптал линиятын ыллахына Гасаҥҥа антагонист. Кини Гасанна хайта икки ардыларыгар мэһэй буолар. Толя майгытын ылан көрдөххө, эмиэ аҕатын курдук карьерист, дьон үрдүнэн сылдьар коллективизмы тус бэйэтин туһугар туһанар киһи. Дьоҥҥо куһаҕан сыһыаннаҕа Толя Айтаны кытары кэсириитигэр көстөр. Дьиҥнээх таптал суох, олоххо барытын харчы баһарар диэн өйдөбүллээҕэр. Тапталы ыраас иэйиини көрдөрөр герой буолар Айта. Режиссер мээнэҕэ буолбакка кини обраһын маҕан сырдык өҥнөрүнэн ойуулуур. Сыыйа-баайа суруйааччы буолбакка режиссер Никита Аржаков туруоруутугар киирэн эрэбит. Субу хартыынаҕа онус кылаас оҕолорун туһунан буолан элбэх киһилээх сыана үгүс. Манна кадр композициятын хайдах курдук туһаммыттарын көрүөххэйиҥ. Кылаас иһигэр олорор кэмнэригэр геройдары кадр иһигэр бары көстөллөрүн курдук композициялаабыт. Субу маннык элбэх геройдардаах сыаналары киинэҕэ өйдөөн көрүөххэ сөп. Онтон Гасан кыыһын хайдах курдук былдьатан эрэрин субу маннык композициянан биһиги биир тыла суох өйдүүбүт. Режиссер эбиитин мин саныахпар кистэлэҥ ирония диэн албаһы үгүстүк туттубут. Кистэлэҥ ирония нөҥүө биһиги буола турар түгэҥҥэ быдан ордук долгуйабыт. Холобур, кистэлэҥ ирония Гасан Роман Романович дьонуттан кырбанан Айтаны көрсө кэлбэтэҕин биһиги билэбит. Ол эбэтэр Гасан Айта иннигэр буруйа суоҕун өйдүүбүт. Онтон сылтаан Айта Гасаҥҥа кыыһыран Толяҕа чугаһыырыгар Айта билбэтин билэр буоламмыт икки төгүл долгуйабыт. Өссө биир ордук өйбөр хатаммыт сыана буолар Лана Евгений Онегинтан быһа тардыыны ааҕан Гасаҥҥа тапталга билинэрэ. Биһиги көрө олороммут Гасан Ланаҕа наадыйбатын бэккэ диэн билэбит, ол иһин Лананы сыана тухары аһынабыт. Кылгас кэмҥэ кистэлэҥ ирония эмиэ үлэлиир. Гасаны уолаттар эккирэтэн иһэллэрин билбэккэ эрэ хаамарыгар. Көрөөччү бэйэтин иһигэр долгуйан, Гасан кэннин диэки эргиллэ охсорун кэтэһэр. Өссө эбиитин «Занятие действия» диэн албас туттуллубут. Роман Романович Гасаны остуолга олордуон иннинэ аһаан эрэрэ боростуой занятие буолар. Онтон Гасаны олордон аһата сатыыра, ас-үөл элбэҕин көрдөрбүтэ номнуо албыннаһыы өйдөбүлүн ылар. Ол эбэтэр действие. Өссө эбии режиссерскай көрүү баар геройдары расфокуска устара. Субу албас көрөөччүгэ сүрүн геройга акцент оҥорон драматическай күүһүрдүү баар буолар. Эбэтэр төптөрүтүн фокус эмискэ атын геройга көһөрүгэр долгуйууну көрдөрөр. Композицияттан ураты сыананы күүһүрдэр гына режиссер эбии албастары туттубут. Холобур, бу түгэҥҥэ Гасан өйө-санаата барыта Айталаах Толяҕа буоларын композицияттан ураты табаарыһа Саша кэлэн кэпсэтэ сатыырыгар аахайбатыгар өйдүүбүт. Эбиитин мин саныахпар бу улахан айымньыга сүрүн оруолу оонньуур Екатерина Алексей Егоровтар музыкальнай композициялара. Ханнык да ырыатааҕар Егоровтар ыраас куоластара, мелодиялара киһи сүрэҕин долгутар, манньытар. Күндү доҕоттор, баҕар эһиги сыыһа дии саныаххыт, ол гынан баран мин бу биэриини оҥоро сылдьан Гасан оруолугар Даланы бэйэтин көрдүм. Итинник санааҕа кэлэргэ эппитин курдук мин суруйааччыбыт олоҕун хасыһан көрдүм. Бары билэргит буолуо Далан эдэр сылдьан Башарин дьыалатыгар национализмҥа балыллан икки сыл репрессияҕа түбэһэр. Дьассыбу манна Башарин Георгий Петрович диэн Сахабыт сирин биир биллэр историческай наука докторыгар, ол эбэтэр Далан учууталыгар тохтуубут. Далан эдэр сылдьан Георгий Петрович куруһуогар Сахабыт сирин дьиҥнээх историятын хасыһарга көмөлөһөр. Историяны хасыһан балыллан репрессияҕа түбэһэр. Онтон дьикти саас айымньыга Гассан историяны хасыһан олохтоох былаас утары киирсиитигэр түбэһэр. Мин саныахпар бу майгыннаһыы эрэ буолбакка, Далан бэйэтин олоҕун, кырдьыгын, эрэйин, кыайыытын субу хартыынаҕа көрдөрбүт. Далан сокуон иннигэр буруйа суоҕун дакаастаабыта субу айымньыга эмиэ көстөр. Албыны кыайан, атаҕар туран, сахатын сирин, сахатын тылын сайыннаран, Тыгын Дархан, Тулаайах оҕо уонна да өссө элбэх норуот сөбүлээн ааҕар айымньыларын суруйан, Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан Саха Республикатын государственнай бириэмийэтин лауреата, педагогическай наука кандидата буолан Сахабыт сирин историятыгар бэйэтин аатын суруллубаттыы киллэрбитэ билиҥҥи эдэр ыччакка холобурдаах дьыала буолар дии саныыбын. Санаабын бөҕөргөтөн символизмҥа киирдэххэ маннык толкуйдар кэлэллэр. Мээнэҕэ Гасан Кон-Тики кинигэни библиотекаҕа көрдөөбөт. Ити кинигэ ис хоһоонугар Тур Хейралдар учуонайдар этиилэрин утаран, бэйэтин кырдьыгын кутталлаах экспедициянан дакаастыыр. Уонна өссө мээнэҕэ киинэ бүтэһигэр устудьуоннар үөһэ хатыҥ үрдүгэр ыттан капсула времени ыйаабаттар. Субу дьикти саас айымньы капсула времени буолан кэлэр көлүөнэҕэ, эдэр ыччакка Далан суруйан хаалларбыт толкуйа буолар. Гасан курдук сырдык, ыраас, күүстээх санаалаах, кырдьык тыһыгар оххуһар, албыны туоратар, олоххо аныгылыы көрүүлээх буолун диэн өйдөбүлү иҥэрбит буолуохтаах. Күндү доҕоттор, бүтэһигэр маннык толкуйга кэллим. Субу хартыына Сахабыт сирин чаҕылхай көлүөнэлэрин бииргэ көрсүһүннэрбит буолан таххар. Улуу суруйааччыбыт Далан Эстрадабыт төрүттээччилэрэ Егоровтар, сахабыт киинэтин сайыннаран дьоннор Никита Аржаков, Дмитрий Шадрин, Алексей Егоров, Роман Дорофеев уонна эбиитин чахчы чаҕылхай талааннарынан ыспыт АГИКИ артыыс идэлээх устудьуоннара. Барыта баҕар алҕаска да буолуо, ол эрэн кэмигэр сөрү сөпкө табыллан уһуллубут хартыына. Мин махтаныахпын баҕарабын Субу саха литературатын классикатын дьон хараҕар тилиннэрэн, киинэни устубут бөлөх халыҥ талааннаах хамаандатыгар.